Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors maintenant on va passer au grand 3, le mouvement circulaire uniforme, MCU. Premièrement, définition. Un mouvement du centre d'inertie d'un mobile est circulaire uniforme si sa trajectoire est circulaire et sa vitesse est constante. Donc, qu'est-ce qu'on a dit le mouvement circulaire uniforme? Qu'est-ce qu'on caractérise par une période? هاد لو بيريود عنده واحد لا relation مع لا فيتيس. اوكي دونك نتوما مطالبين بهادي لا غولاسيون تحفظوها تعقلوا عليها. انا غنديمونطري عليها هنا بالزربه عرفوها منين جات. دونك تي est égal 2p sur oméga. Oméga il عقلتو على راه هي تيتا بوين لا فيتيس angulaire. Donc 2p sur, donc oméga est égal à v, la vitesse sur le rayon r. Alors ça nous donne 2p sur r divisé par, pardon, 2pr divisé par v. Très bien. Alors maintenant on va passer au deuxième, vecteur vitesse et vecteur accélération. Alors غادي ناخذ واحد لا بارتي من واحد الموفمون سيركولير. ناخذ واحد trajectoire circulaire. اوكي واحد لو كور سو ديبلاس في هذا لو سونس مثلا. اوكي الوغ هادي واحد لابارتي مناش من واحد سيركل كبيره انا ما عندي ما ندير بها. دونك سيركل ناخذ غير واحد لابارتي منها وناخذ لو غايون ديالها مثلا ها لو سونتر ديالها. الوغ قلنا في لابارتي الاولى اللي عقلتو في لوتود ديال لو موفمون سيركولير غنخدمو باش بالروبير دو فريني. الوغ غادي نمشي نرسمو هنايا. دونك لا كومبوزون دونك روبير دو فريني عنده كومبوزون طونجونسيال و كومبوزون نون نورمال. طونجونسيال كتكون طونجونت مع التراجيكتوار وكتكون عندها ميم سونس دو تراجيكتوار. الوغ او غتكون هي هادي طونجونسيال و نورمال غتكون على هاد الشكل هذا. نورمال غتكون هنا. تري بيان. Donc ce sont des vecteurs unitaires et le norme dialogue est égal à 1. Ok. Et alors d'abord pour être vecteur vitesse. Vecteur vitesse, toujours le vitesse. Et donc là le mobile est M. Alors point d'application est M. Et la direction ou la droite l'irradier à U. Il y a tangente ou le sens le même sens de mouvement. Alors V, le vecteur vitesse, on va faire le sens. Le vecteur vitesse. Ok. Très bien. Alors, on peut d'abord le vecteur vitesse. Alors, on remarque que V est perpendiculaire à N, ou V en parallèle à U. Ok. Donc, ça nous donne que V, T, la composante tangentielle. Donc, V en parallèle à U a le même sens. Alors, il y a V, pardon. Il y a V. Où Vn la composante normale est égale à 0. علاش لأن V perpendiculaire à N. هيا perpendiculaire à N. alors نقدر نكتبها على هذا الشكل. donc V est égal à V fois U. نحق نكتبو بحال هكا. très bien. دابا ندوزو l'accélération. vecteur accélération. vecteur accélération. donc dans le repère de Freining. donc déjà كنعرفو بأن l'accélération عندها جوج ديال لي composantes tangentielle و normale. tangentielle est égal à dv sur dt où An est égal à quoi? V au carré sur R. Ça fait? Brenez نكتبو en fonction de θ مثلا, c'est-à-dire oméga ou tout état de point, l'accélération angulaire. Donc déjà كنعرفو, on sait que V est égal à quoi? R θ point. صافي نعوضو هنا تولي عندنا شنو d sur dt. donc هنا R θ point تولي عندنا سيدي هي R θ دو بوان. اوكي ديجا خدمنا بالروتاسيون هادي ياك. وهنا تولي عندنا سيدي ار او كاري تيتا بوان باردون تيتا بوان او كاري ديفيزي بار ار تولي عندنا سيدي ار تيتا بوان او كاري. اوكي دونك اللي غتهمني انا بزاف هنا في هاد الكور هادي هي هاد لا غولاسيون هادي هي اللي غنحتاجها بزاف. اوكي très bien. alors les deux conditions pour avoir un mouvement circulaire uniforme. Pour que le mouvement du centre d'inertie d'un mobile soit circulaire uniforme, il faut que باش تكون عندي le mouvement
ديال واحد لو كور سيركولير يونيفورم خص يكونوا تحققوا جوج ديال لي كونديسيون. شنو هما؟ لا سوم فيكتوريال دي فورس soit centrifuge dirigé vers le centre. Ok, c'est-à-dire la somme ديال les forces خاصو يكون كيساوي شنو؟ خاصو يكون الا بديتو البال هنا centrifuge يعني خاصو يكون غادي vers le centre. هاي donc dirigé vers le centre. باش يكون dirigé vers le centre خاصو يكون غادي مع la composante normale. alors خاصو يكون غادي مع la composante normale يعني Fn. هادي كنقصدو بها. Donc centrifuge, c'est-à-dire la somme des forces est égale à la force N. Elle est dirigée vers le centre. Ok? C'est centrifuge. Ok? Donc la condition tient, le module de la somme des vectoriels de force est constante. C'est-à-dire la somme des forces, ce qu'on qui sait de la force, ou ce qu'on a de la force qui est constante. Ok? Il y a deux conditions. Et d'abord, je vous علاش هاد جوج ديال لي كونديسيون كيعطوني هاد لو موفمون سيركولير يونيفورم. يلا غادي ناخذ سيدي واحد التراجيكتوار هنا سيركولير. ها هو دونك ها لو سونتر ديالو او وهذا لو موبيل ديالنا ام سو ديبلاس. اوكي دونك كيتحرك. الوغ لا سوم دي فورس سونترفيج يعني اف لا فورس اف غتكون فيغ لو سونتر. هذه هي اللي كنقصدو بلا فورس سونترفيج يعني ديريجي vers le centre. OK donc pour étudier نعاود نكرر pour étudier le mouvement كنخدموا باش le repère de Freinet. donc alors الا خدينا لو سونس دو موفمون هذا هو لو سونس دو موفمون هنا غادي يكون عندنا كومبوزون طونجونسيال ياك وهنا غادي يكون عندنا كومبوزون نورمال. تري بيان. OK يلا صافي دونك هذه غتلقاو في كاع لي ناسيونال اللي